Wie ich Soldat worre bin, vom Max Barack. So, ihr möchten wisse gern vu mir, warum franzesischer Kanonier ich war in meiner Jugendzeit und warum uf franzesischer Seit ich des Gefecht vun Montereau hab mitgemacht un Waterloo. E Mädche war dra schuldig. Es war e Mädche, na, ich sag sunscht nix als echter Pälzer Schlag. Un ich war halt e junges Blut un war dem Mädche gar zu gut. Doch wie des in de Welt so geht, die Gans, die dumm, hot mich verschmäht, des hot mich arg verdrosse. Die erscht Zeit hab ich gemeent, dass ich's net iwwerlewe kennt. Du liewer Gott, des wissen er jo, wann mer verliebt is, is mer so. Die Lieb, die macht die Mensche doll. Zum Glick zwar nur des erschte Mol, s is nur, bis mer's gewähnt is. 8 Tag lang war ich ganz rabiat un hab die Weltschmerzkranket ghat, hab simuliert un iwwerleht, wie mer am beschte sterwe möcht. Ob ich do in de Neckar nei sollt springe oder in de Rhei, ob ich mich gar sollt hänge. Uf emol heer ich e Geredd, mei heeßgeliebtes Gretche hätt e Liebschaft un ihrn Schatz, der wär en alde, reiche Millionär. Ich weeß jo net, ich glaab, er war e bissel noch vun Adel gar, e derres Hutzelmännche. Do hab ich nimmi simuliert, des hot die Lieb mir auspurgiert, mitsamt dem Weltschmerz, Knall un Fall. Ich war kuriert do radikal. S is nur e Glick, hab ich gedenkt, dass ich mich noch net hab gehängt. Der Hutzelmann deet lache. Zwar der vertreib ich's Lache, doch du sollst an mich gedenke noch, solang als du uf deine Bää, uf denne Krumme rum kannst gehe. Hab ich dich, Peffersack, verwischt, dann sag ich der, woher du bischt. Du sollst mich kennelerne. So denk ich. Un 8 lange Tag un Nächt steh ich em uf de Weg un wart un wart geduldig, bis er zum Gretche gange is, un wie er widder meischestill nachts gehe eens fortschleiche will, hab ich em heemgeleicht. Potz Herrgott, waren mol des Schläg. Der Kerl, der war ganz windelweech un hot gekrische un gebitt un secht, er wär de Rechte net, er wär de Herr vun so un so. Jo, sag ich do, des weeß ich jo. En schäne Gruß ans Gretche. Ob er den Gruß ehr hot bestellt un vun de Schläg ehr hot verzählt, ich weeß es net. Noch selli Nacht hab ich mich heimlich ufgemacht, no Frankreich niwwer, nix als fort, direkt bis noch Paris. Un dort bin ich Soldat halt worre. Warum? De Kaiser hot mich gheert, e Solo blose im Konzert. Do secht er, wie ich fertig bin, zu seiner Fraa, de Josephine: Der blost jo emol comme il faut. Ich hab noch kenner geheert eso. Der muss zu de Soldate. Druff schickt er mer de Marschall nei, der frocht mich dann, woher ich sei, un des un sell un hie un hott, ob ich Soldat net werre wollt. Kurz, eh ich selwer nor weeß wie, war ich schun bei de Artillerie als Leib- un Stabstrompeter. Ihr glaawe mer's net? Was meenen er dann? De Seiler is en Ehremann. Ich bin keen Liegebeidel, nee, Potz-Sakerment, ah, des wär jo schä. Ich lieg net, ich bin gut devor. Was ich verzähl, is alles wohr. Mir derf mer alles glaawe.